peuˬ ve htawˇ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai htawˇ, G'uiˬsha gaˬ la peuˬ-a. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi le le. Nawˬ to chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haˉ shaꞈ chehˇ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ, G'uiˬsha gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi le le. Awˬ hkuiˉ puiˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'ai le. Nyi ma luˬ kuiˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai htawˇ, G'uiˬsha gaˬ la peuˬ-a. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi le le. Nawˬ to chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haˉ shaꞈ chehˇ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ, G'uiˬsha gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi le le. Nyi ma teˇ maˬ jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ dawˇ ve yaꞈ k'aw g'a luˬ g'a sheˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ha ma cuˇ caˇ htawˇ g'a shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, nawˬ shaˍ ve biˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ ve maˇ cawˬ htaˇ, Jawˇmawˇ maˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, teˇ co-e naˆ hoꞈ chehˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, nawˬ shaˍ ve biˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ to ve yaˇ k'aw g'a luˬ g'a sheˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, hk'aˬ ma tuˬ caˇ htawˇ, g'a shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, nawˬ shaˍ ve biˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ ve maˇ cawˬ taˍ. Jawˇmawˇ maˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, teˇ co-e naˆ hoꞈ chehˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, nawˬ shaˍ ve biˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, nawˬ shaˍ ve biˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh loˍ k'oˆ ve teˇ geh ngaˬ hui k'awꞈ k'aˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. Teˇ maˬ ve nyiˇ pawˆ hk'e ngaˬ hui k'aˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ, yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'o lehˬ, awˬ tehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ geh lo ha lawˬ hpehꞈ loˬ. Yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'o lehˬ, awˬ tehˬ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Caˇ loˍ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh lo lawˬ ve k'o lehˬ, awˬ tehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ leh, awˬ tehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ca lo ca ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh lo lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ, yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ, yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ geh lo a lawˬ hpehꞈ loˬ. Yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ca lo ca ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh lo lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ, yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo bon shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ yoˬ leh, lawˬ ve k'o g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui geh lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'o leh, awˬ tehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ca lo ca ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh lo lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ, yonˍ ve hk'aw lawˬ ve k'o leh, awˬ tehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh ha laˇ k'oˆ ve le, teˇ geh k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui teˇ geh teˇ hkawˇ k'ai leh, yawˇ awˬ paˇ lo ngaˬ hui teˇ geh k'ai shaˉ le. Hk'e te hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh le. Ngaˬ geh ha laˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ. Te ve co ha htaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ka te hui lehˬ, mawˇ hpu hawˬ ve chaw hui, la tuˬ yoˬ. Teˇ ve co ha htaꞈ yawˇ ngaˬ la tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˇ ha g'awˇ ve htaꞈ hkuˇ chehˇ ve chaw, dawˇ teuˬ gaˇ teuˬ dawˇ maˇ tawˇ cawˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ geh k'ai, yawˇ g'a yehˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ geh k'ai lo, chi beuꞈ yawˇ geh ha k'ai, yawˇ nawˬ a ciˉ kaꞈ taˍ leh piˇ ceˇ mehˍ. Yawˇ geh k'ai k'o, yawˇ nawˬ sha la tuˬ yoˬ. Teˇ ve co ha htaꞈ yawˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ hk'oˆ k'awꞈ k'oˆ Ngaˬ geh ha laˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hkuˇ chehˇ. Teˇ ve co ha htaꞈ yawˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Ka te hui lehˬ, mawˇ hpu hawˬ ve chaw hui, Yeˍsuˆ geh k'ai, yawˇ g'a yehˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ geh k'ai lo, chi beuꞈ yawˇ geh ha k'ai, hawˉ nawˬ a ciˉ kaꞈ taˍ leh piˇ ceˇ mehˍ. Yawˇ geh k'ai k'o, yawˇ nawˬ sha la tuˬ yoˬ. Teˇ ve co ha htaꞈ yawˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˇ ha g'awˇ ve htaꞈ hkuˇ chehˇ ve chaw, dawˇ teuˬ gaˇ teuˬ dawˇ maˇ tawˇ cawˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ geh k'ai, yawˇ g'a yehˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ geh k'ai lo, chi beuꞈ yawˇ geh ha k'ai, hawˉ nawˬ a ciˉ kaꞈ taˍ leh piˇ ceˇ mehˍ. Yawˇ geh k'ai k'o, yawˇ nawˬ sha la tuˬ yoˬ. Teˇ ve co ha htaꞈ yawˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Teˇ ve co ha htaꞈ yawˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn awˬ leh meuˇ teˇ maˬ dawˇ lawˬ ve le. Awˬ yanˇ chi teˇ nyi kehˉ teˇ ceuˬ jehˇ k'ai chehˇ ve, chi teˇ maˬ k'a peu k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ moˍ lo loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi vaiˇ jaˇ le, haꞈ k'ai le taˇ te chehˇ. Awˬ yanˇ chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, a yehˬ a yehˬ yehˬ chi k'ai chehˇ. Chaw yaˇ hui dawˇ ve kaꞈ maˇ mehˍ. Awˬ nyi leh maˇ g'a ve awˬ yanˇ, hpu maˇ shiˍ maˇ sheh maˇ jaˇ leh, paw sha jaˇ lawˬ paˍ yehˬ hpehꞈ htawˇ, awˬ yanˇ hpu piˇ leh maˇ veuꞈ a. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha bon kanˉ coˇ caˇ te loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, cawˬ taˍ ve kanˉ htaˇ coˇ caˇ te taˇ ciˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ naˍ jaˇ. Chi beuꞈ maˇ te leh teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ to co ha shu peuˬ a. Chi beuꞈ taˇ ciˇ haˆ haˆ te loˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ hui teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ, shawˍ paw hpaˍ nyi nehˬ hk'awehꞈ te a. Chi hk'e dawˇ chehˇ ciˇ chehˇ ve laˇ. Shawˍ paw hpaˍ nyi nehˬ hk'aw awˬ yanˇ, vaiˇ jaˇ vuiˇ jaˇ g'a yuˬ maˇ miˬ. Shawˍ paw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. A shu teˇ g'aˇ dawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha bon kanˉ coˇ caˇ te loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, cawˬ taˍ ve kanˉ htaˇ coˇ caˇ te taˇ ciˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Te leh teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ to co ha shu peuˬ a. Chi beuꞈ taˇ ciˇ haˆ te loˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ k'aˇ. Heh cawˬ taˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, a yehˬ a yehˬ yehˬ ciˇ k'ai chehˇ. Chaw yaˇ hui dawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ nyi leh maˇ g'a ve awˬ yanˇ, hpu maˇ shiˍ maˇ sheh maˇ jaˇ leh, paw sha jaˇ lawˬ paˍ yehˬ hpehꞈ htawˇ, awˬ yanˇ hpu piˇ leh maˇ veuꞈ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha bon kanˉ coˇ caˇ te loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, cawˬ taˍ ve kanˉ htaˇ coˇ caˇ te taˇ ciˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Chi beuꞈ maˇ te leh teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ to co ha shu peuˬ a. Chi beuꞈ taˇ ciˇ haˆ haˆ te loˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ hui teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ, shawˍ paw hpaˍ nyi nehˬ hk'aw, shawˍ paw hpaˍ nyi nehˬ hk'aw, teˇ hkui kaˇ piˇ shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ leh k'a teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A shawˉ teˇ shiˉ Gaˍlaˍtiˆ ve 12 te leh 12 nyi hk'a gaˬ 10 ha pa 25 hk'awꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Liꞈ hpu iˉ kaˇ e ve te tuˬ yoˬ. Ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ loꞈ e tuˬ ve le. Ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ loꞈ e hkawꞈ nyi shiˉ nyi le ngaˬ hui Liꞈ hpu iˉ kaˇ e ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ sha g'uˇ teˇ pawˆ law k'o hk'e leh a, ngaˬ hui chi hk'e bon lawˬ chehˇ hk'e le lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu iˉ kaˇ e htaˇ 35 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve aˉ poꞈ te taˍ ve htawˇ kaꞈ, shiˉ nyi teˇ nyi aꞈ veuꞈ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve le. Shiˉ nyi teˇ nyi law k'o hk'e leh a, nawˬ hui g'a taˍ nawˬ hui veuꞈ taˍ ve aˉ poꞈ 35 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve te ve teˇ g'aˇ le veuꞈ laˬ laˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 4 naˍ riˍ hkawehˇ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ htuˉ sheˍ teˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ laˬ tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 4 naˍ riˍ hkawehˇ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ htuˉ sheˍ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Gaˬ la taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ taꞈ uiˍ yawˇ yaˇ ve hk'aw teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'a miˬ liꞈ naˍ baꞈ 245 htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Bon kuˬ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 21. Oˇ hk'e g'a hkanˍ tuˬ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. Hkriꞈ htawˇ nawˬ hui awˬ pon g'aˇ tuꞈ g'aˇ hkanˍ leh, nawˬ hui yawˇ ve hkui ha awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ, nawˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ yawˇ te taˍ peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan tuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ te laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ cawˬ tuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ te laˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ hk'aˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehꞈ hk'aˇ lawˬ. Venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ hk'a te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, heh ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˬ bon nyi g'a baˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ cawˬ ve a shaꞈ, hpawˇ lo cawˬ ve k'a miˬ naˍ baꞈ 430, 430 htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ awˉ lawˉ peu teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ nyi, shehˆ, ngaˇ, Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Luˉkaꞈ. Awˬ meh awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ yaˇ yaˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, nawˬ meh g'uˇ suhˍ gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, chaꞈ chiˆ jaˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh hpeh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh, bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ hk'a nehꞈ hpaw laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le, teˇ yanˇ le le, teˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ caˇ kuiˬ g'a kuiˬ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, heˆ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ te caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve, chehˇ taˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ g'aw teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'a biˇ naꞈ laˇ ve piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui laˬ leh nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na la ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh la ve, nawˬ geh bon lawˬ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ leh, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ leh taˍ puiˉ tuˬ gaˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui caˇ laˇ nyi ma awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, i k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ la tuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ laˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ sheh leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ kuiˬ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw chehˇ leh hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ leh maˍ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve hk'e le, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te luˬ g'a ve, te luˬ ve hk'e le, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve, chi htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ mawˬ gaˇ leh laˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ taˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na gaˇ leh laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ laˇ sheˍ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ-oˆ, shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ-oˆ. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui geh gaˬ la ve tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ htawˇ gaˬ laˇ-oˆ. Bon lawˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jehˇ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na sheˍ. Hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ le. Shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ yaˇ. nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo kuiˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui yuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Caˇ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ Awˬ pa nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi chaw teh taˍ ve taˇ tuˬ geh hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Aˍmenˍ. Teˇ hkui k'a muiˬ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve 271, 271, ca mawˬ peuˬ teˇ geh k'a chiˇ mvuh. hkawˇ awˬ pon saˍ laꞈ leuˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 12 te leh 15 hk'a gaˬ yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma awˬ laꞈ g'awˇ hui hkui sheh htaꞈ Yeˍsuˆ tsuhˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhꞈ ma htaꞈ k'awꞈ deh leh mui ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-aw laˇ? Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e, ngaˬ lehˬ saˍ laꞈ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ kaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ te tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ te maˍ laˇ peuˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ leh pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai le. Ngaˬ hui ha lehˬ ve ngaˬ hui peuˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn dawˇ nyi tuˬ hk'a peu-eˬ teh taˍ leh, ngaˬ hui ve co ha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve co ha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te caˉ daꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ heˆ leh, awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le ceh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh, bon lawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o, peuˬ a law k'o kaꞈ, hpehˇ a law k'o kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve le. Awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve hk'e ceh ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pehˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Leh teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e jaˇ le. Teˇ ha pa teˇ pawˆ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui mehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ jaˇ sheˍ le, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ cawˇ k'o, daꞈ le ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ cawˬ laˇ ve kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve oˇ ve Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cehˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve teˇ k'oˆ teˇ hpaˍ hpaˍ ceh maˇ heˆ. Kaˇ ceh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve vuiˬ g'a ve mawˬ htawꞈ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ maˇ heˆ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ k'o kaˇ ceh ve mawˬ htawꞈ maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha maˇ naꞈ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh ca k'awꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ความสามารถ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui puiˉ leh cheuˬ leh ca g'a ve hk'e le hk'e k'o, a lo tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ hk'a nyiˇ pawˆ g'aw laˇ kaꞈ, ngaˬ nyi ma hk'aw hehꞈ hkehˇ jaˇ leh, a lo G'uiˬsha haꞈ hk'a peu-eˬ g'aˇ va peuˬ leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ peuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ teˇ ceuˬ le le ngaˬ g'a ngaˬ cawˬ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ chiˇ aꞈ peuˬ sheˍ ve a shuˍ ve le teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve law yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ puiˉ leh cheuˬ leh ca g'a ve hk'e le k'ai ve, a lo tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ, teˇ ha pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'aw laˇ k'o nyi ma ca heuˆ la ve le. Chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve, chi ve teˇ hkawˇ k'o na sha ve le. Awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e k'oˆ law k'o, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha naꞈ laˇ ve oˇ ceuˬ chi hk'e cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui g'aw ve ngaˬ hui k'oˆ ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a leh G'uiˬsha haꞈ dawꞈ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui kehˬ jaˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ dawˇ g'aꞈ te maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui behˇ daꞈ maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ chehˇ ve htaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'aw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le, mehˆ kaꞈ chiˇ beuˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nyi la peuˬ. Maˇ shaꞈ teꞈ k'o tuˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ shaꞈ teꞈ law k'o hk'e leh, cheˇ ehˍ k'ai lawˬ lawꞈ ve ngaˬ hui sha taˇ teˇ hpaˍ leh hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve kaˇ laˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ shaꞈ teꞈ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a naˉ le law k'o hk'e leh, nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve yehˬ hk'aw lo hpu to leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ leh awˬ lawn k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maꞈ te hk'e hpehꞈ la k'o hk'e leh, htaˇ na hk'a teˇ hpaˍ aˬ miˍ maˇ cawˬ yehˇ maˇ g'a laˇ k'o, computer teˇ hpaˍ shu laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e hk'e te laˇ k'o, nawˬ hpu keu kaꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a laˇ k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ la k'oˆ leh, chi hk'e le ve mvuhˇmiˬ yaˇ shaꞈ teꞈ piˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'awꞈ teˇ hpaˍ tawˆ chehˇ ve le. Heˆ maˇ heˆ awˬ tehˬ heˆ maˇ heˆ tuˬ ca g'aꞈ yuˬ nyi nyi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, sha taˇ chi hk'e le ve heˆ ve maˇ heˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ chi hk'e piˇ hpehꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi la peuˬ. Yaꞈ nyi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 12 te leh 15 awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ lawn chi hk'e te teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve chi kaꞈ yaꞈ nyi chi ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ daꞈ ve g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ maˇ g'a te, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve, a ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la le k'o, kanˉ daꞈ ve g'a ve, kanˉ g'a ve chi hk'e teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw henˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ hui liꞈ henˇ awˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ k'o, cawˬ k'oˆ law k'o hk'e leh shu kanˉ te chehˇ kuiˬ kanˉ yuˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ ve maˇ cawˬ law k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca te k'oˆ law k'o kaꞈ, hk'a caweh caweh pa haˉ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ g'a henˇ laˬ ve pa taw leh, shu loˇ a ve shu teh ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e maˇ g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e ceh dawˇ ve k'o, chi hk'e ceh dawˇ chehˇ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ a law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve, chi hk'e te dawˇ ve. Iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ a k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi pa taw leh iˉ kaˆ tuˬ keu law k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ law k'o hk'e ceh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve yoˬ dawˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a hk'e le ceh chi hk'e te hpehˇ baˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ maˇ yuˬ mehˍ, a yiˇ maˇ te, a yiˇ maˇ teh le. A hk'e le ceh ngaˬ hui hpehˇ tehꞈ k'o, nyi ma sha k'o teˇ ceuˬ, nyi ma maˇ sha k'o teˇ ceuˬ le. Mehˆ kaꞈ ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ, maˇ ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ, ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui บริษัท hk'aw kanˉ te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te gaˇ k'o te, ngaˬ hui ha lehˬ k'o te, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ te k'oˆ law k'o, kanˉ awˬ hoˉ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ baˬ laˇ tuˬ yoˬ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ kanˉ te ve maˇ yaꞈ law k'oˆ leh g'aꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui hkiˉ ve pa taw leh hk'aw e k'ai le. Ciˇ zuhꞈ mvuhˇ hpeuꞈ haˆ maˇ zuhꞈ ve pa taw, ciˇ oˇ ve shehˍ k'aw hkui hk'e ca zuhꞈ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ haˆ tuˬ maˇ gaˬ ve pa taw leh k'awꞈ tuˬ gaˬ la htaˇ gaˬ kanˉ te yaˇ awˬ paˇ neˇ la ve pa taw hk'aw hk'e k'ai ve le. Po htoˆ awˬ g'aꞈ caˇ maˇ taˇ-oˬ le. Kaˇ tcuhˇ g'a ve leh yaꞈ k'aw jaˇ yaꞈ k'aw jaˇ hawˇ a law k'o k'o hk'e uiˍ caˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ shehˇ ve cawˬ law k'o shehˇ ve nawˬ ehˉ leh hk'aw leh, caˇ tuˬ uiˍ leh hk'aw te caˇ leh kanˉ te kuiˬ hawˇ g'a gaˬ piˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw, Maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ yanˇ maˇ cawˇ, nawˬ awˬ yanˇ tiˉ leh law k'o hk'e leh nawˬ kanˉ te chehˇ ve chi nawˬ pa haˉ cawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kanˉ te paˍ kanˉ te ma pa hpfuhˇ caˇ paˍ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ leh cawˇ caˇ te chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ leh hpehꞈ. Hiˉ naˍ liꞈ teh laˇ k'o hiˉ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ nawˬ g'a gaˬ leh hiˉ naˍ liꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kaˬ lo g'a chehˇ piˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ oˇ hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ leh te jaˇ, cawˇ caˇ jaˇ le. Ngaˬ liꞈ henˇ ve kaꞈ hk'e yoˬ mehˍ. Hpaˍ lawˬ ehˍ keˍ neuˬ keˍ neuˬ ceh tiˉ teˇ teˇ ceh tiˉ g'a tuˬ ve, maˇ ha lehˬ ve yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maˇ heˆ, oˇ ma pa k'oˆ leh, neˇ hkawehˇ nawˬ htaꞈ hpfuhˇ piˇ ve chi hk'e maˇ heˆ, เกรด 3 เกรด 4 hk'e te-a le, oˇ hk'e hk'e te-a. Awˬ lawn k'o hk'e te laˇ k'o, hk'aˬ hk'e lo ca k'awꞈ caˉ heˆ kaꞈ, hko taˆ g'a ve k'oˆ ve, g'a loꞈ-e g'a ve, liꞈ maˇ na na kaꞈ loꞈ-e g'a ve, nawˬ liꞈ hk'e te henˇ cheuˬ k'oˆ ve, hk'e ngaˬ hui yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te nyi ve k'o leh, ngaˬ hui yaˇ leh maˇ k'awꞈ cheuˬ law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te le. พิเศษ le. Awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ henˇ laˇ k'o maˇ heˆ laˇ k'o, kaˍ nu พิเศษ maˍ chehˇ kuiˬ, henˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hpehˇ keu caꞈ keu ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ chehˇ tcuh gaˇ, oˇ ve kehˉ teˇ hk'ehꞈ taˆ la tcuh gaˇ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ ve k'oˆ laˇ law k'o k'o, suhˍ shaˍ hpawˇ ve cawˇ caˇ leh k'oˆ laˇ law k'o k'oˆ tuˬ a cawˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ leh meuˇ k'o awˬ e awˬ yaˇ mehˆ kaꞈ awˬ pa awˬ yaˇ g'a k'awꞈ beuꞈ daꞈ ve le k'oˆ jaˇ leuˉ ve pa taw, awˬ pa heuˆ gaˇ ve htaꞈ te leh yaˇ nyiˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ maˇ ha lehˬ ve, awˬ e heuˆ gaˇ ve pa taw leh k'oˆ jaˇ leh yaˇ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la ve k'o cawˇ caˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ paˍ bon yehˬ awˬ k'ai ve leh maˇ k'ai ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ chi yaˇ nehˬ bon lawˬ ve leh maˇ lawˬ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ chi lehˬ laˬ ve leh maˇ laˬ ve leh, chi hk'e le ve gaˬ laˇ k'o, a yiˇ kaꞈ maˇ te taˇ-oˬ shinˉ nyi le. Bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ca guiˇ tawˆ e shaˍ le, mawˇ haˉ hk'aw ca guiˇ tawˆ e, chaw oˇ ca guiˇ e, awˬ lawn k'o kaꞈ nu yaˇ maˇ taˆ leh k'oˆ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ pa nyi hk'aw leh k'ai k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e awˬ nyi awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a yiˇ te leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi gaˬ la g'a leh, ngaˬ hui hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ la tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ a le. Awˬ yeꞈ te caˆ piˇ tuˬ ve a yiˇ uiˍ a. Co ha hpawˇ ha hpawˇ cawˇ caˇ tuˬ ve a yiˇ uiˍ a. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi henˇ yuˬ ve awˬ behꞈ awˬ htaiꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui g'aꞈ te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ ve awˬ leh meuˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve, nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ le, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ te maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ hui g'aꞈ te tuˬ ngaˬ te maˍ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ a yiˇ uiˍ ve law, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le. Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ a yiˇ uiˍ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve law. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 1 taˍ leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi law law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, jaˇ ve k'oˆ law k'o leh ve le laˇ awˬ hkawˇ chi haꞈ jaˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve chi hk'e leh, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 taˍ leh awˬ ka naˉ 1 tehꞈ awˬ g'uˇ suhˍ ca g'aw nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇ baˆ awˬ pon lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, shu fawˉ mehˍ piˇ ve, shu ciˇ hpeꞈ pfuhˍ ve, shu oˉ k'oˍ dawˆ keu htawˆ keu geuˆ ve, shu hpeh sheh geuˆ ve, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'a gaˬ kaꞈ htaꞈ keu piˇ ve, htaꞈ pehˍ piˇ ve, juˆ pehˍ piˇ ve, suh ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ chi hkanˍ yuˬ ve k'o, a ma pa taw chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi taw taw kaꞈ hkanˍ yuˬ ve, a ma pa taw chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw. A pa taw Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ hui, ngaˬ nawˬ hui haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu shu mui htuiˉ yehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu shu technology daꞈ ve g'aꞈ yuˬ k'ai ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha gu tehꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le, yaˇ paˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai le, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw chehˇ htaˇ, iPhone vuiˬ yehˇ ve luˇ hk'aˬ ma ve a gaˬ-oˬ le. G'uiˬsha maˇ na mehˍ laˇ? Yeˍsuˆ maˇ na mehˍ laˇ? Hk'aˬ hk'e le nawˬ ceˇ maˬ ve chehˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh, Hkriꞈ yaˇ te tcuh ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te leh mvuhˇ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ jaˇ ve, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, remote vuiˬ g'a-oˬ le a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ na mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ oˇ hk'e te k'o, nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ, nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu kuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le haꞈ puiˉ tuˬ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le. Kaˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te leh, awˬ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh pa taw, ha pa hpfuhˇ taˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ yawˇ hkanˍ ve k'o, awˬ teˇ geh hk'aˇ taˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ aꞈ leh chi haw lehˬ laˇ tuˬ ve yawˇ shaˍ kaꞈ, haꞈ ve pa taw teˇ geh awˬ caˇ chehˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ chi aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh hk'aˇ keu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ maˇ haꞈ ve law hk'e k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˇ ca ve le, taˇ yuˬ le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ taˇ ca yuˬ, awˬ laꞈ g'awˇ taˇ ca te tcuh. Haꞈ ve pa taw awˬ yanˇ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi, Oˇ, yoˬ law, Yeˍsuˆ ngaˬ ca te te ve chi maˇ cawˇ law. Chi ngaˬ nawˬ geh awˬ teˇ geh caˇ chehˇ ve law, nawˬ ngaˬ hk'e maˇ te chiˇ aꞈ cawˇ law k'oˆ leh, teˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le maˇ te. Chi hk'e le ve htaꞈ chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ chi haꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ ve chi hk'e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, na g'a haꞈ ve k'o, cawˇ maˇ cawˇ law k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hpawˇ miˇ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, g'a beuꞈ leh nyi ma g'a zuhˆ leh awˬ suhˍ g'a taˆ htaˇ k'o maˇ dawˇ nawˇ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ g'a fuiˍ deˇ daꞈ laˇ k'o, g'a k'oˆ laˇ k'o hk'e leh haꞈ ve a maˇ shuˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui a htoꞈ ma te leh heuˆ daꞈ ve le k'oˆ piˇ k'o, haꞈ daꞈ leh yehˬ k'o, ponˬ htoˇ haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ te ceˇ deˇ daꞈ ve dawˆ daꞈ ve cawˬ ve nyi naˍ k'aˍ pui teˇ g'uiˬ tuˉ ve nawˉ te dawˆ tehꞈ mawˬ haꞈ k'o maˇ dawˆ cawˇ k'oˆ piˇ k'oˆ maˇ g'a le. Haꞈ daꞈ k'oˆ k'o maˇ dawˆ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ peuˇ pa taw nyi ma g'a zuhˆ g'a tuˬ laˇ k'o, haꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh teˇ hkui k'oˆ hk'e hpehˇ tehꞈ la sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui te haꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ haꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te haꞈ laˇ g'a ve le. Chi ve nyi leh ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh ceh chaꞈ chiˇ ve, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh ceh venˇbaˆ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ chi haꞈ laˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ awˬ chawˇ chi hk'e ceh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e ceh ngaˬ hui htaꞈ te haꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, a htoꞈ ma te leh ngaˬ hui haꞈ aˉ g'a le laˇ. A htoꞈ ma te leh haꞈ aˉ g'a le laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ nyi a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ shawˍ a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ to teˇ hkui teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ puiˉ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma haꞈ awˬ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi te kuiˬ te cawˇ ve maˇ te ve chi ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ puiˉ law ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma haꞈ awˬ laˇ. Haꞈ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui haꞈ laˇ ve le. Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ce ve, Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi taw taw chi aꞈ chi taˇ laˇ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ leh ngaˬ hui yawˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ yawˇ chi taw taw haꞈ laˇ ve, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te ve nawˬ nyi a nyi. Peˍtruˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ shiˍ ve k'o, nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve k'o, chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve shiˍ kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh Peˍtruˆ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ k'awꞈ tcuh piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'aw Peˍtruˆ k'awꞈ tcuh piˇ, Peˍtruˆ k'awꞈ te tcuh piˇ ve, chi ve chi Yeˍsuˆ haꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ te yaꞈ ve awˬ chaw k'oˆ maˇ g'a le. Hu cuˇ puiˉ awˬ heˆ. Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ k'oˆ piˇ ve, vuiˬ laꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ vuiˬ laꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ k'o แมงแสนตีน, hkui sheh awˬ shehˉ maˬ cawˬ ve k'o, vuiˬ laꞈ k'awꞈ k'oˆ ve nawˬ ca nyi nyi k'o, hk'oˆ hkui sheh, hkui sheh k'oˆ ve k'o, paˍ laꞈ sheh naˬ hkui sheh naˬ fuiˍ maˇ g'a leh yawˇ k'ai pawˆ lawˬ ve cawˬ pawˆ pawˆ hteˇ lonˉ poˬ htoˇ hko ku a ve kaꞈ oˇ hk'e ceh maˇ gaˬ sheˍ. Chi hk'e ma ma ve hkui sheh peh jaˇ ve, hkui sheh cawˬ maˇ jaˇ ve vuiˬ laꞈ k'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ laꞈ k'awꞈ chi awˬ lonˉ k'ai lonˉ laˬ k'o, naˍ bawˍ hk'aw kaꞈ ce loꞈ e laˇ sheˍ ve k'o, hkui sheh chi ma ma cawˬ ve kaꞈ le. Hkui sheh chi hk'e ceh ceh awˬ shehˉ maˬ cawˬ k'oˆ kaꞈ, hkui sheh chi hk'e ceh ceh awˬ ha maˬ cawˬ ve kaꞈ, teˇ k'ehˉ teˇ laˬ k'o hk'e leh gaˆ shuˆ e naˆ shuˆ e leh awˬ k'uˉ shuˆ e leh naˍ bawˍ hk'aw ce loꞈ e sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hkui sheh nyiˇ paˉ e cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te leh maˇ yaꞈ e kuiˬ ca cawˬ. Yaꞈ e la puiˉ a ve yoˬ. Hk'e nyiˇ paˉ e cawˬ leh maˇ yaꞈ e kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ e la puiˉ a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ kaꞈ, a htoꞈ ma te venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ le k'o, a htoꞈ ma te venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ le. A htoꞈ ma pa taw haꞈ daꞈ maˇ g'a sheˍ le. A htoꞈ ma te leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw ha lehˬ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ chu ca te tehꞈ leh, a htoꞈ ma te venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te tehꞈ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ la puiˉ law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ k'ai kuiˬ hk'aˬ le. Moˬ naˆ hoꞈ ceh yoˬ a. Moˬ naˆ hoꞈ ceh yoˬ a. Chi pa taw Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw yawˇ nyi ma maˇ sha tuˬ, yawˇ maˇ ha lehˬ tuˬ, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ tuˬ, yawˇ yawˇ chi hk'e te k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui oˇ hk'e te mvuhˇ hk'e te kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ngaˬ hui a shu taw taw haꞈ laˇ chehˇ sheˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chi hk'e ceh ve kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a leh maˇ haꞈ g'a sheˍ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'o, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve le, yawˇ liꞈ hk'aw, ngaˬ haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve law k'o hk'e leh, ngaˬ haꞈ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve law k'o hk'e leh, k'oˆ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ tawˆ la sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e le ve hk'aw hpehꞈ la le. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi taw taw haꞈ daꞈ ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi taw taw ga daꞈ ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve venˇbaˆ chi taw taw hpehˇ daꞈ puiˉ ve law, chi hk'e le ve nyi laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ te la ve cawˬ ve. Tawˇ yaw cheuˬ jaˇ ve maˇ heˆ, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve maˇ heˆ le. Tawˇ yaw cheuˬ jaˇ, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, bon hkawˇ maˍ puiˉ jaˇ ve, ceˇ g'uiˇ pehˇ ve awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'e paˍ lonˉ awˬ cawˬ ve k'oˆ ve, bon huˉ maˍ kuiˬ hk'oˆ chehˇ ve law k'o, hk'e lonˉ hk'e leh bon huˉ maˍ kuiˬ hk'oˆ chehˇ ve law k'o, le, ngaˬ hui bon huˉ maˍ kuiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve leh hawˉ chehˇ ve. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh maˇ g'aꞈ te ve chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve k'oˆ ve teˇ pawˆ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o hk'e leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyi pawˆ kaꞈ g'aw peuˬ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh g'aw chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aw a leh ngaˬ hui liꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shehˍ leh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te law k'o, ngaˬ hui a shu le, heˍ paˍ k'oˆ ve, heˍ paˍ k'oˆ ve hk'ehꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'ehꞈ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ ca nyi nyi, Hkriꞈ yaˇ hk'ehꞈ mawˬ gaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh ca nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ca nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'ehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ g'aw ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ g'aw ve hk'e yawˇ maˇ te pa taw yawˇ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh, Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te maˍ laˇ ve chaw, saˍ laꞈ hpehꞈ, jawˇmawˇ hpehꞈ oˇ kaꞈ, aˉ poꞈ k'ai sheˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ ve hkui sheh tsuhˇ piˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hiˉ yuˬ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve. Luˉkaꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 42 hk'aw Yeˍsuˆ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˆ chi ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve k'o ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu laˇ tuˬ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ shu dawˆ keu laˇ tuˬ ve, shu ceˇ g'uiˬ hpeꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ maˇ hkanˍ gaˇ, ngaˬ maˇ hkanˍ gaˇ le. A lo hk'a cawˇ cawˇ dawˇ a jaˇ kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hk'e hpehꞈ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw le, laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ htaꞈ keu tuˬ ve, ponˬ g'a tuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ shiˍ ve chi awˬ hk'e leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ leh, a loˍ oˇ ve te piˇ tuˬ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ yawˇ na g'a ve pa taw, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ mehˍ. Nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ piˇ. K'oˆ leh yawˇ chi hk'e k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a shiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ, shu ceˇ g'uiˬ hpeꞈ peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ shu dawˇ guiˇ ve hpehꞈ jawˬ guiˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve biˇ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ biˇ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, a nyi hk'awꞈ k'o hk'e leh ngaˬ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, tawˇ pa teˇ k'o 35 hk'awꞈ, neˇ hk'awꞈ k'o leh 36 hk'awꞈ gaˬ yoˬ le. Neˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ma paw nyi paw haˉ gaˬ la leh, teˇ pawˆ lehˬ 36 hk'awꞈ biˇ la meh ngaˬ dawˇ ve hk'e le k'o, oˇ ve nawˬ dawˇ maˇ dawˇ kaꞈ biˇ la ve le. Oˇ ve nawˬ dawˇ maˇ dawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ maˇ dawˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ taˇ ca dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve oˇ ve htaꞈ biˇ la g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ ngaˬ hui te le, ngaˬ hui cawˇ caˇ ngaˬ hui te le. Hpu cawˇ yehˬ chehˇ htaˇ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui Liꞈ hpu iˉ yaˇ te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Daꞈ ve kaꞈ maˇ te tawˆ la mawˬ ceh shehˆ hk'awꞈ henˇ-oˬ ve le. Maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te mawˬ k'oˆ ve, nawˬ hui a nyi a nyi k'o le, Liꞈ hpu iˉ yaˇ awˬ k'awꞈ te a ve, Liꞈ hpu yaˇ hk'e le k'awꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ te. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ tawˆ la kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la, tawˆ la cawˇ kaꞈ maˇ tawˆ la. Hk'e k'oˆ ve le, saˍ laꞈ hk'e k'oˆ ve, chi hk'e taˇ te piˇ le. Nawˬ Liꞈ hpu yaˇ leh bon kanˉ te paˍ te k'oˆ lo hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh hpeˇ hpeˇ tehˇ tehˇ ve awˬ hoꞈ tawˆ la piˇ le. Liꞈ hpu yaˇ k'oˆ leh hk'a leh bon kanˉ te paˍ maˇ heˆ hk'e le k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'ai chehˇ la k'o taˇ cawˬ la piˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ, teˇ shiˉ k'o teˇ pawˆ bon yehˬ awˬ k'ai chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi nyi k'o le Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le maˇ te. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a ve laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh shinˉ nyi g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a tuˬ chaw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ G'uiˬsha dawˇ law ve nawˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'aw chi hk'e cawˬ ve, chi ve ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ ve. Shiˍ leh a hk'e le hpehˇ taˍ ve law k'o, Yaˍkoˆ ve liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, lehˬ heˍ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, chaw g'aˇ va maˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui teˇ hkawˇ yaw la ve chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'ehˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ heˍ paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te gaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ gaˇ, hkanˍ gaˇ law k'o a ma teˇ kuiˬ tawˆ la leh awˬ suhˍ hk'e le ca hpehꞈ tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te teˇ hkui teˇ hkui oˬ, Geˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw bon lawˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ ca dawˇ nawˬ la leh, ngaˬ awˬ pon bon caˇ ga lawˬ a k'oˆ ma k'oˆ leh ca k'oˆ la ve le. Maˇ te Yeˍsuˆ hkanˍ gaˇ leh Yeˍsuˆ te gaˇ law k'o ha lehˬ k'a ve hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh hk'aˬ leh laꞈ ka hk'aˬ teˇ hk'aˇ leh ngaˬ pawˆ keu la yawˇ ha htaꞈ keu a k'oˆ cawˇ ve. Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ maˇ te gaˇ ve k'oˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve k'oˆ ve chaw le. Tuꞈ ve hkanˍ ve chaw Yeˍsuˆ kaꞈ hkanˍ bawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, Awˬ pa ve a loˍ biˇ la htaˇ kaꞈ yawˇ te ve. Awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ leh yawˇ shaˉ cheˆ k'ai yoˬ teˇ htaˇ, biˇ peuˬ, biˇ la peuˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha dawˇ law ve te tcuh laˇ ve yawˇ te biˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ? G'uiˬsha ngaˬ haꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh te-oˬ mehˍ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, maˇ heˆ sheˍ maˬ teˇ ceuˬ chaˇ sheˍ. Nawˬ lehˬ teˇ hkui teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ k'o suh tuˬ k'oˆ laˇ law k'o, nyi hk'aˇ suh laˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law ve nawˬ te-aw laˇ? Maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ leh g'awꞈ taˆ, mehˆ nyi hk'e gu hk'e le le g'awꞈ le taˆ le, oˇ hk'e ca te chehˇ sheˍ law k'o lehˬ maˇ heˆ sheˍ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na g'a yawˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh te ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ. Liꞈ hpu kaꞈ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ-a le. Iˉsaˍyaˆ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ, Iˉsaˍyaˆ bon lawˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha mawˬ ve awˬ g'euˆ ba te mawˬ ve chi pa taw leh Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw leh ngaˬ lehˬ g'a suh ve k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ miˬ shiˉ g'uiˬ biˇ laˇ leh tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ yawˇ meuˇ g'uiˬ dawꞈ piˇ leh, nawˬ teˇ ceuˬ le le daꞈ kehˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ ve a shu k'ai leh ngaˬ ve awˬ lawn ca hto tuˬ le, a shu k'ai leh ca maˍ e tuˬ le k'oˆ chehˇ ve. Iˉsaˍyaˆ yawˇ kaˇ htaˇ, ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu iˉ kuiˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Liꞈ hpu yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hpaˇ oˇ kaꞈ chehˇ, oˇ hpaˇ yehˇ leh k'ai ngaˬ taˇ yehˇ k'oˆ ve hk'e le le. Ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'oˆ cawˬ ve tehꞈ shaˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ taˇ te tcuh laˇ sheˍ, oˇ teˇ g'aˇ piˇ-a, oˇ teˇ g'aˇ piˇ-a le, oˇ teˇ g'aˇ te tcuh-a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˬ ve tehꞈ shaˍ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi ma hk'aw nyi ma zuhˆ leh nyi hk'aˇ maˇ suh leh ngaˬ hpehˇ baˬ maˇ g'a leh ngaˬ beuꞈ jaˇ sheˍ, ngaˬ ciˉ beuꞈ g'uiˇ-a shaˍ k'oˆ ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ beuꞈ g'uiˇ law k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ luˬ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw maˇ le cawˬ ve tehꞈ shiˍ leh, maˇ le chi kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw leh, hk'a dehꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ciˉ haꞈ shaˉ shaˍ k'oˆ leh, awˬ mvuhˇ kaꞈ htaˇ hk'a dehꞈ caˇ shaˍ, hk'a dehꞈ caˇ te g'uiˇ law k'o nyi ma sha ve le, chehˇ sha ve te laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ ve chi chi naˬ jaˇ ve chi hk'e te laˇ ve pa taw, ngaˬ hk'a dehꞈ beuꞈ-a shaˍ, ngaˬ tawˇ maˇ ca yaw-e, ngaˬ maˇ ca hawˍ daꞈ-e k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ ceuˬ chi ve ceh yuˬ tiꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, haꞈ daꞈ hpehˇ daꞈ tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ tehꞈ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ceh ngaˬ hui yuˬ teh sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve a loˍ te chehˇ ve hk'e law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ heˍ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ henˇ yuˬ sheˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htoꞈ ma le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve ngaˬ hui nyi. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 23, 34 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ leh coˇ htaꞈ keu-a ve k'o, ceˇ g'uiˬ g'awˬ hpeꞈ pfuhˍ g'awˬ htawˇ g'uiˇ g'awˬ dawˇ g'uiˇ g'awˬ hpehˇ sheh g'uiˇ leh te gaˇ hk'e te coˇ htaꞈ keu-a ve. Oˇ htawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha yaˇ kaꞈ hk'e te te laˇ ve k'oˆ leh, mvuhˇ laꞈ ka hk'a htaꞈ paˍ shaˉ hk'a cheˆ te baˬ maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw mawˇ ve teˇ g'aˇ venˇbaˆ ceˇ hpehˇ piˇ awˬ lawn k'o, yawˇ hui te ve yawˇ hui maˇ shiˍ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, yawˇ htaꞈ chi taw taw te piˇ-oˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e taw taw shu ngaˬ hui maˇ te laˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a le. Nyi ma awˬ hk'aw tawˇ keu g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve mehˍ k'oˆ ve, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te puiˉ jaˇ le laˇ-oˬ, yaꞈ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi law k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve, oˇ htaˇ oˇ hpaˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve k'o le, oˇ htaˇ oˇ ma ngaˬ chi hk'e te laˇ ve k'o le, chi hk'e naˉ naˉ kaꞈ te laˇ ve maˇ chi mehˍ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ hpehˇ-oˬ mehˍ chi mehˍ ve tawˇ keu ve chi nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ve k'o, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ve k'o, chi a pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ-oˬ k'oˆ law k'o maˇ k'awꞈ leh k'oˆ gaˬ ve. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh, a lo chaw chi chaw teˇ g'uiˬ ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ ca yuˬ htaꞈ keu leh k'o, chaw teˇ g'uiˬ teˇ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ngaˬ laꞈ hk'aw hk'awꞈ laˇ duˬ k'ai yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve kaˇ jaw leh, a k'oˆ teˇ peuˬ g'a k'oˆ a Yeˍsuˆ. Peuˬ a k'o peuˬ a ve leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o hpehˇ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ chi chi hk'e le. Chi a pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui ha hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ naˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve chi taw taw yeunˇ hkanˍ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ shiˍ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve chi taw taw ve kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh, awˬ leh meuˇ biˇ la hpehꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ shiˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ a chi taw taw te yaꞈ te pehˍ piˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ce henˇ yuˬ g'a-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te ve hk'e le g'aꞈ te tuˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ a nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ce te g'a le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ce yuˬ tiˍ leh te chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ha k'aˉ sheˍ yuˬ gaˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chi ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ pa taw leh g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, g'a luˬ g'a shiˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui pawehˇ ca awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma gu leh nyi ma hk'aw bon lawˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ taw chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'aˇ tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ po teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi taw taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aw tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh g'a suh g'a naˬ cawˇ ve, g'a luˬ cawˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ ve awˬ to awˬ shaˍ tzuhꞈ ve, g'a naˬ ve, leh laꞈ ka hk'oˆ lo suh htaˇ hk'a gaˬ awˬ suhˍ tawˆ la leh hkanˍ suh la ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve puiˉ ve hpehꞈ ve te biˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi hk'e hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ. Hkaoˍmonˇ leh suh piˇ g'uiˬ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ sheˍ chi ma hpehꞈ. G'a peuˬ law k'o, cuˇ miˬ shu kuiˬ k'o caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw caˇ leh dawˬ k'oˆ ve hk'e nyi ma hk'aw bon leh teˇ geh caˇ leh dawˬ veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˇ yaw Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, 353 htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh bon lawˬ ve hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha kawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ htaꞈ co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.